aquí nosotros consideramos el porro tapado, el paliteado y un porro corrido que llaman fandango. Bueno, el porro paliteado tiene algunos elementos que lo diferencian claramente del porro tapado y es su danza de manera de introducción. La bozá, que no la posee el porro tapado, en la cual el bombo deja de percutir su parche para percutir un madero que lleva sobre él, y es lo que pues a través de generaciones le ha dado el nombre a este género musical como porro paliteado. El porro sabanero es un poco más rápido en su ritmo y pues es ejecutado en las orquestas de baile. La no admite improvisación de los instrumentos o muy poca improvisación, porque las partes están preestablecidas, ya siempre se repiten las mismas partes. En cambio, un porro paliteado nunca va a ser ejecutado igualmente dos veces. La danza del porro en el hombre es libre, puede ser los gestos que quiera el hombre. En la mujer sí baila arrastrando los pies, no puede levantar los pies, para que ese movimiento de los dedos de los pies le infunden un poco de movilidad en la cadera y se hace el sandungueo, que se llama de la cadera. Se dice que el porro se sublima por el ombligo. Por eso es el movimiento de las caderas y la cadencia de las niñas que bailan, saben bailar el fandango. Y lo arrastran bailando con los talones y parece que caminaran arrastrando los dedos de los pies. En la última semana del mes de junio se celebra en San Pelayo el Festival Nacional del Porro, cuyos objetivos no son más que reafirmar la tradición que ha recibido el pueblo sinuano de sus antepasados, un legado musical y coreográfico, rescatar el folclor literario y revivir las costumbres de los pueblos, estimulando en la juventud el amor por el folclor de la región, de tal manera que el pueblo cordobés pueda ver reflejada su fisonomía a través de la cultura popular. La idea de un ingeniero de este municipio, el doctor Edgardo Hernández, de celebrar un festival con bandas pelayeras, se cristalizó la idea con un grupo de amigos de ese entonces y se hizo en San Pelayo el primer festival del porro, presidido por el doctor Edgardo Hernández Galván, y se dio inicio en el año 77 al Festival Nacional del Porro. No se pensaba en esos momentos ni se soñaba por sus organizadores, por sus ideólogos, la magnitud que iba a tomar este evento a nivel regional, posterior, a nivel departamental y nacional, y ya con el paso de varios años, con la ayuda de muchas personas que son amigos del Festival del Porro, que son amigos del porro pelayero, ha traspasado la frontera del país. Antes lo usaban los campesinos cuando se sentían cansancio en pica de monte, trabajando a machete, y sentía un alivio cuando un hombre le gritaba al lado. Muchos gritos de monte han sido escritos perdurando con el tiempo. Sin embargo,
también la improvisación juega papel fundamental de acuerdo al estado de ánimo del campesino. Para expresar sentimientos, a diferencia del grito de monte, el campesino cordobés encontró en la décima la mejor aliada para dar a conocer su pensamiento. La soledad trae dolor, tristeza y sufrimiento, y produce un gran tormento, un millar de sinsabores. Hoy quiero de mil amores terminar este quebranto. En los besos que te canto yo te lo pido, amorcito, pues tú eres el angelito con quien yo deliro tanto. Pues tú eres el angelito con quien yo deliro tanto. ¡Uy! En mi noche desvelada sueño contigo despierto, mantengo un ojo abierto por verte llega a mi lado. Sigue solo este costado donde tú tuviste tanto, ven a quitar el espanto, el temblor que me da el frío, pues tú sabes, ángel mío, de mi cama eres el manto. Pues tú sabes, ángel mío, de mi cama eres el manto. Recuerdo todo aquel tiempo que compartiste conmigo. Me gustaba estar contigo, mujer, en todo momento. Hoy tan lejos te siento, aunque estés cerca, angelito. ¿Por qué no cedes un poquito que te cuesta perdonarme? Podé contigo arroparme para no dormir solito. Podé contigo arroparme para no dormir solito. El canto vaquería lo usaban los viajeros de ganado cuando se llevaba ganado a Cartagena de a pie. Y usaba uno por aquí también viajes de ganado de una parte a otra, le canta uno canto vaquería. La vida de vaquero es una vida perruna. Se levanta muy temprano y con agua se desayuna. Bueno,